Duliyé, duliyé, duliyé gépí sukabo. Sé kato. Oko sal sé salkang silo. Pagul lo sé saldom na idagai, kapín sot polo so salkan sé. Sé, ngokké guyé amíng akom dírput bomkabong. Sém kato. Kema. Sé kato sé. Apa sém, sém lengkan ni. Iya, duliyé gépí sukabong. Sém kato horong lengkanyé sé. Ísíng amíng kosin nítap líkto. Tapka abi? Sé. Ngok guyé amíng aku kaitu. Sé kato. Ajji dokko okumé basila sé kato. Kokon ísíng amíngko dírpin bomkang, díryup bomkang. Line kokki line ém sin tal do motu bomkang sé kato. Okum sim dímík yabong sé kato. Ngokké borar komsu som. Am mati komsu ko dímígé bomkang bong kato. অলপমান কাৰণে বাচিলে। Sém kato guyé amíng akosin logot doro gíkang. Sé kato kabi gerak dise sé. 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 Ana. Kangkito. Guyé amíng gargup gargup bompé saldang. Sém kato. Sé, sé. Ayo, pé kangkito appíngé. Sé kato. Ísí amíng si ayo mesa dagai sé kato. 200 টকা দে, সব fitting কৰি দিম, bingkabo nuki kal. Sut pangkabo, i sopinai to bosong kapusu. Sé kato sé. Sém kato. Amíng unsa danna. Sé kato. Adonda édé sal dé panbo. Asani é sal dé, asani dé. Asani é sé gípí rubo. Dídí duma dum jor mistri sinai sé okum moném sim katoka. Ésal daggom posoma mobom narang né. Sé ngolukké mistri si. Ulon démai, scale démai kangkil langkumabong. Ésal salyet salmat bomtílo. Sém kato, guyé amíng al sé ako dílkang. Sé kato. Aiyé gatsum ko dagai. Sé ako pinna dokapé.